Test zderzeniowy Fiata Seicento wyglądał mniej więcej tak. Mimo tego jest uwielbiany od lat, a od niedawna sieje postrach wśród premierów. W tym odcinku dowiecie się, która wersja nadaje się do kręcenia bączków zimą pod galerią, co łączy go z Polo Harlequin oraz co warto wiedzieć przed zakupem używanego egzemplarza. Dzisiaj prezentujemy Seicento z czarnymi zderzakami, ale już białymi kierunkowskazami, które wydają się być za duże w stosunku do lampy, ale spokojnie, tak ma być. Ten Fiat jest mocno zaokrąglony w przeciwieństwie do swojego poprzednika, czyli Cinquecento. Króciutka maska z nowym logo Fiata. Wcześniej były to skośne paski, ale nie 3 jak w pewnej sportowej marce, a 4. Z boku widzimy duże szyby, listwę w kolorze nadwozia oraz malutkie 13-calowe koła. Do tego czarne lusterka i klamki. Bynajmniej jest to celowy zabieg projektowy. Z tyłu również bez emocji, pionowa klapa, poziome światła. Tylna oś prawie na krawędzi auta, ktoś tu ewidentnie starał się zwiększać rozstaw. Seicento produkowano stosunkowo długo, bo od 1998 do 2010 roku. Liftingi 2000, 2004, 2005, podczas których poprawiono wyposażenie, jakość wykończenia oraz dopasowano silnik 1.1 do normy Euro 3. Pod koniec produkcji produkowano już wyłącznie wersję van, a od 2005 zmieniono nazwę na Fiat 600, choć właściwie to samo, bo 600 to właśnie Seicento, tylko że po włosku, ale dzięki temu mogli naklejać mniej emblematów na klapę. Co za oszczędność! Wnętrze Seicento wygląda tak, jakby szefostwo Fiata zakazało używania linijki podczas projektowania. Wszystko jest tutaj zaokrąglone, nawet kierownica. No dobra, a tak na serio, spójrzcie na przykład na te zaokrąglenia przy kratkach nawiewu, przyciski czy tę półkę. Jest ona głęboka i pojemna, ale nie do końca praktyczna, bo podczas jazdy na zakrętach wszystko będzie nam tutaj podróżować od lewej na prawą. Deska rozdzielcza zrobiona jest z twardych plastików. Ogólnie materiały są średniej jakości. Spójrzcie na przykład na zużycie na dźwigni zmiany biegów, na kierownicy, osłonie liczników czy podłokietniku. Nasz egzemplarz ma co prawda 17 lat, ale zaledwie 92 000 km przebiegu. Pewnie we znaki dała się jazda miejska. Całokształt można określić jako skromny, szary i smutny. No może poza tym radosnym czerwonym przyciskiem świateł awaryjnych. Obok niego światła przeciwmgłowe oraz podgrzewanie tylnej szyby i 2 zaślepki. Pod spodem 3 toporne pokrętła nawiewu. Niestety klimatyzacja to rzadkość w tym modelu. Dalej największy atut tego konkretnego egzemplarza, czyli radio CD i MP3. No, ale nie jest to fabryczne rozwiązanie, więc się nie zatrzymujemy. Tutaj wnęka, w której spokojnie umieścimy telefon, obok gniazdo zapalniczki i popielniczka, podłokietnika nie ma, przed pasażerem 2 półki, jedna głęboka, druga właściwie bardziej taka kieszeń. Uchwytu na kubek także nie ma, ale kubek musi się pojawić. Możemy go wozić na przykład tutaj. Ważne, żeby był dobrze zakręcony. Kierownica ma funkcję obsługi klaksonu. Niestety nie jest regulowana w żadnej płaszczyźnie. Zegary ukryte pod takim okrągłym daszkiem są bardzo minimalistyczne. Znajdziemy tutaj tylko prędkościomierz, wskaźnik poziomu paliwa oraz mały wyświetlacz, na którym jest godzina oraz przebieg. Aż przypomniał mi się wczesny maluch ze swoją kapliczką. Obok jeszcze jedna głęboka wnęka. Na drzwiach korbotronik, lusterka też są regulowane manualnie, do tego bardzo długa, ale wąska kieszeń, no i podłokietnik, który nie dość, że nosi ślady zużycia, to kończy się tam, gdzie zaczyna się łokieć, więc nie ma go gdzie oprzeć. Tutaj też niestety się nie uda. Jeśli chodzi o miejsce, ja nie mogę narzekać. Nad głową mam troszeczkę zapasu. No, jest tutaj wąsko, to da się poczuć, ale nogi też nie cierpią. Fotele nie są przesadnie wygodne. Przy krótkiej trasie tego nie odczujemy, ale po dłuższej wycieczce plecy będą boleć. Zobaczmy teraz do tyłu. Z tyłu z miejscem już tak różowo nie jest. Co prawda ja nadal nad głową mam jakieś 2 palce zapasu, ale kolanami już ugniatam plecy kierowcy i nie jest to przyjemny masaż. Poza tym ogromne zagłówki, podłokietniki z twardego plastiku, no i sporo blachy. Zajrzyjmy do bagażnika. Klapę bagażnika możemy otworzyć wyłącznie dźwignią wewnątrz samochodu. Pojemność to piorunujące 170 litrów. Niby niedużo, ale na tle konkurencji i tak wypada nieźle. Poza tym ma korzystny kształt. Klapa jest pionowa, więc jest szansa, że wstawimy tutaj coś wysokiego. W bagażniku znajdziemy gaśnicę, pod wykładziną koło zapasowe oraz lewarek, a teraz czas na test walizek. Jak widzimy, tutaj jest dosyć surowo, ale te otwory przynajmniej pomagają nam zamknąć bagażnik. Ruszamy w drogę.
Jazda tym wehikułem jest trochę jak powrót do przeszłości. Nie jest to DeLorean, ale wyposażenie, technologia, osiągi, poczucie bezpieczeństwa przenoszą nas do 1998 roku. Wiem, że wielu wspomina to auto z sentymentem i rozumiem to. Często był to pierwszy własny samochód. Sam też przez krótki okres jeździłem białym Seicento mojej mamy. Fiat w ogóle miał ważną rolę w zmotoryzowaniu Polski, szczególnie tymi małymi modelami 126P, Uno, Cinquecento, no i Seicento. Jak przystało na auto miejskie, konstrukcja zawieszenia jest bardzo prosta. Z przodu MacPherson, a z tyłu wahacze wleczone. Wspomaganie kierownicy w naszym przypadku nieobecne. W tym samochodzie nie jest to wielki problem, ale na parkingu i tak się będziemy musieli nasiłować. Niewygodne są także pedały. Są małe i położone blisko siebie. Niejednokrotnie, szczególnie w zimowych butach, możemy zahaczyć niechcący na przykład o hamulec. Dzisiaj testuję najmocniejszą wersję silnikową o pojemności 1.1 i to z wielopunktowym wtryskiem paliwa. Generuje 55 koni mechanicznych. Do rozpędzenia się do 100 km na godzinę potrzebuje 14,5 sekundy. Niby słabo, ale na tle konkurencji nie wygląda to źle. No i pamiętajmy, że ten był najmocniejszy w gamie, więc i tak kiedyś robił mega wrażenie. Ja też narzekać nie będę, bo zdarzało mi się jeździć samochodami, w których odczucia były gorsze. Zobaczymy, co na to Driftbox i nasz test elastyczności. Mierzę czas potrzebny na przyspieszenie od 60 do 90 km na godzinę na trzecim biegu. Wynik to naprawdę przyzwoite 6,5 sekundy. No ale jak słyszycie, zrobiło się bardzo głośno. Widoczność jest świetna. Auto jest malutkie, ma duże szyby, a tył jest praktycznie pionowy, co poprawia wyczucie. Jak z bezpieczeństwem? No tutaj Seicento błysnął, jednak jak najbardziej negatywnie. Oparcie nowego modelu na płycie podłogowej Cinquecento odbiło się bardzo mocno na ocenach. Prezentowany Fiat otrzymał 1,5 gwiazdki. Miał dostać 2, ale pół gwiazdki odebrano ze względu na prawdopodobne śmiertelne obrażenia kierowcy. Więc uważajcie jeżdżąc tym autem, nie warto szarżować. Czas na test głośności. Od razu na obronę Seicento powiem, że jego prędkość maksymalna to 150 km na godzinę, więc jazda autostradowa jest na pograniczu możliwości tego silnika. Jak na razie przyspieszam do 90 i dokonuję pomiaru. Tutaj wynik to 67,7 dB, a pomiar autostrady zobaczycie w tabeli. Seicento dobrze współpracuje z instalacją LPG, jednak niejednokrotnie jej założenie może przekroczyć wartość samochodu. Jeśli zatem chcecie jeździć taniej niż komunikacją miejską, szukajcie egzemplarzy z założonym już gazem. A ile benzyny spalił nasz egzemplarz w teście spalania? Rzućcie okiem na grafikę. Sprawdziliśmy tradycyjnie na autostradzie, na trasie oraz w mieście. 12 lat produkcji oznacza spore różnice nie tylko w wieku, ale także w stanie technicznym oraz wyposażeniu, które wyraźnie się zmieniało. Przez to model stawał się coraz bardziej cywilizowany. Uwaga, nie brakuje aut bez wspomagania, elektrycznych szyb, już nie mówiąc o klimatyzacji. No Otomoto Seicento i 600 to osobne modele, jednak większość użytkowników woli wrzucać ogłoszenia do pierwszej kategorii. Ceny zaczynają się od 1000, a najdroższe kosztują nawet 9000 zł. Jednak mowa tutaj o wersjach specjalnych, na przykład Sergio Tacchini, tak chyba się mówi. Tam na wyposażeniu na przykład skórzane fotele. Jednak na ładny egzemplarz spokojnie wystarczy nam 5000 zł. A pełną listę ogłoszeń na Otomoto możecie przejrzeć klikając w link w prawym górnym rogu lub w opisie. Silniki są dwa. Obie jednostki to czterocylindrowe benzyniaki o pojemności 900 lub 1100 cm3. Pierwszy z nich ma 39 koni mechanicznych i osiągi zachęcające do częstej jazdy w mieście lub rowerem. Prędkość maksymalna to 140 km na godzinę, a przyspieszenie do setki 18 sekund. Więc spokojnie możemy stanąć na światłach i wyzwać na przykład Mercedesa W124 200D na wyścigi. Jednak wszystkie inne auta nas objadą. Drugi silnik o większej pojemności do 2000 roku również posiadał wtrysk jednopunktowy i moc 54 koni. Później ze względu na nowe normy Euro 3 otrzymał wtrysk wielopunktowy oraz 1 konia mechanicznego więcej. Zmiana wydaje się być kosmetyczna, ale było ich kilka. Zmienił się również moment obrotowy i przebieg jego krzywej. Dzięki temu samochód zyskał 0,3 sekundy w sprincie do setki i stał się minimalnie bardziej elastyczny. Imponujące, prawda?
Fiat od dawna kombinował z napędem elektrycznym, dlatego Seicento też otrzymało takie rozwiązanie. Wersja nazywała się Elettra. Miała silnik elektryczny o mocy 40 koni mechanicznych, który umieszczono przy tylnej osi, co poskutkowało tylnym napędem. Przez elektryfikację straciła część bagażnika, pozostało jedynie 80 litrów, a do tego mocno utyła, do 1200 kg. Nie mogło być inaczej, bo 18 akumulatorów kwasowo-ołowiowych ważyło 390 kg. Dla zobrazowania problemu dodam, że waga Seicento zaczyna się od 735 kg w wersji podstawowej. Prędkość maksymalna 100 km na godzinę, a zasięg zaledwie 80. Choć podejrzewam, że i tak pierwsze co byśmy nim zrobili, to pokręcili parę bączków na parkingu pod galerią. Od razu dodam, że bardzo trudno taką wersję znaleźć, ale zwykłą też da się bączki kręcić. Powstała też wersja na wodór, jednak to bardziej ciekawostka i prezentacja możliwości Fiata. Zresztą po co mieć auto, do którego nie da się kupić paliwa? Była jeszcze wersja Sporting. Nie miała mocniejszego silnika, jednak zmodyfikowano zawieszenie oraz zmieniono przełożenia skrzyni biegów na krótsze, przez co poprawiono osiągi, ale też zwiększono zużycie paliwa. Ta odmiana osiągała 100 km na godzinę w 13,5 sekundy. Do tego oczywiście pakiet stylistyczny i jaskrawo żółty lakier. Mógł mieć inny kolor, ale to właśnie ten najbardziej kojarzy mi się ze Sportingiem. Występowały jeszcze inne edycje specjalne, np. Schumacher w limitowanej liczbie 1000 sztuk. Dobrze się sprzedawała, więc limit zwiększono. W Polsce za to popularna była wersja Brush, która miała problemy z trzymaniem koloru. Klapa, zderzak, lusterka miały totalnie inny kolor od reszty. Dzisiaj takie zabiegi są nawet modne i tam też nie wyglądało to źle. Na pewno nie tak jak w Volkswagenie Polo Harlequin, gdzie każdy element był pomalowany na inny kolor. Jak auto jest nowe, no to jeszcze ok. Ale przy używkach każdy zastanawia się, z ilu został złożony. Seicento pełniło także rolę auta sportowego. Nie mówię o pseudo-tuningu i paleniu gumy na każdych światłach, po prostu wiele osób wykorzystywało, a nawet nadal jeździ nimi w KJS-ach. W swoim czasie był nawet puchar Seicento, co dawało możliwość wejścia do świata motorsportu bez ogromnego budżetu. Awaryjność Fiata Seicento nie wypada źle. Jest to bardziej zasługa prostej konstrukcji niż wybitnej trwałości. Zdarzają się wydmuchane uszczelki pod głowicą, wycieki oleju, psuje się wentylator chłodnicy, tylna wycieraczka, może też zawieść komputer. Zawieszenie też ma swoje wady. Wycieki z amortyzatorów, pojawiają się luzy, hałasują łożyska. Jednak wszystko da się naprawić i to niezbyt drogo. Większym problemem jest korozja. Nadkoli, klapy, podwozia, progów. Tutaj ratunek może być droższy od samego auta. Skoro już jesteśmy w temacie usterek, to zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku Funkiel Grupa, gdzie znajdziecie porady dotyczące problemów z samochodami i nie tylko, a wszystko to w przyjaznej atmosferze. Teraz tabela kosztów. Przegląd zerowy na pierwszej planszy, a na drugiej poważniejsze naprawy mechaniczne i blacharskie. Pamiętajcie, jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, koniecznie zajrzyjcie na Otomoto Części. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie. Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz na adres youtube@otomoto.pl. Co nam się spodobało w Fiacie Seicento? To, że jest to małe, zwinne auto, które świetnie poradzi sobie w mieście. Jest tani, a jego koszty utrzymania są niskie. Co może wkurzać w tym modelu? Brak wersji 5-drzwiowej, skromne wyposażenie w większości egzemplarzy na rynku wtórnym, np. klimatyzacja to tutaj biały kruk, do tego niski komfort i bezpieczeństwo, którego nie stwierdzono. Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Koniecznie włączcie wszystkie notyfikacje, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza, no i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć! Seicento, Cinquecento, Seicento, Cinquecento. Jakoś ładniej to brzmiało po włosku niż po polsku. 500.